Ningthemsana, 38 suba tangka, where lightning chose her twice. Koigani manglan amada, nungsibagi taibangda, yinglugani mabu, mikap thokningdaba manglan na mabu kauri tattana. Kumlasira onthoklui, khangde kari oigaba, taaduna tokladra mipaise, akiba ahingi manglan ama. Chumi, country amabu khobam nungda supai paisinduna thamlamba mahakna, magi citadel manung aduda chatliba thawong sing khangdabadi oithoktabani. Sana ibe mabo hingna phumluba numit adudagi, mairabagi chingnaba mayik sengkhrabani. Tapna tapna leptana thigatlakpa aduna phangki, mitsudagi aseng mamaithong adubu thoina ngaklude, khudakta maral pigi haiduna su khallude. Numit aduda order piramba adu, mitsuda amadi maganaknaba sipai singi khut oirammi. Adubu makhoidu taha dandi pirabadi, lotuna leiriba yeknabagi khongul liba warani khanduna Arun bu oina thamki. Mikup amada Helen Sanagi marup oiramba Lindana, mikup amada Helen Sanagi yeknaba oikibana, makhoida achauba khudong saba ama phanganli. Mitsuda amadi Manjor manaduna, Citadel dagi Helen bu tattana lauthoknaba hotnari haiba, Lindagi machindagi tarabada mairaba, sanaibe mabu ikom komna, magi maning tamhanduna thamle. Karigumba chenbagi thawong aduna mai paklabadi, Manjor tamna makhoi bulam zingduna pugadabasi, ibe masanani khanduna, linsu sidaba chaisusu tektaba, yeknaba pumnama khubam nungda thamba yanaba, mairabagi strategy matam changna semgatpa magi aronba thorangni. Sipai singna lai sabo amuk hanna citadel da purakli. Adubu ngasidi ka amada thonglon sinduna thamba adu natti. Khutling ba sipai kayana Jackson na ngak senduna thamliba kaisum sangda langsinbire. Thamoigi awaba, ikaiba, amadi pendaba na phasan khraba chimbalni. Machi amada tasanduna tumpak phamli. Atai amabo mana thoina waraude, adubu aduk tangna nokpa, mairabagi minok aduna, karikidamak namthaki lang oiramlibano, haibasita khallubada magi laiman oirare. Tanjadu da yotki palon wangmada Linda tapna changsilaklaga leplay. Khangi masu laklibado kanano haiba, adubu laisa mamaidu nakalamada leithoktuna lay. Mataududa Linda ngayhak tumin yenglamlaga hairei. Marup na marup hatpagi thawong asina, nangbu khaziktasu chaina piramgani haiba ay munna khangi. Kanagi marup, ay nangi marup nati. Wahayduda Linda tapna noi. Chumi, nangdi akoibo kaure. Chumi Helen, nangdi hawkibabu kawthokli haiduna, pumnama kawduna laikre. Adubu Helen sana, aidi nangumna hawkibabu kawde. Nahakum aidi monhabu kawthokpa ngamde. Wahayduda Liza mamaidu laishilaga ngakna yenglei. Linda mapi ira chena yenglamlaga, tapna pirang khangatlaga, aroiba oina hairammi. Ngasina nangbu una balakpa, aroibani. Ngasi haiba na mitsidagi, nang aigi marup natrabani. Nang nagaishim sang asida, ufalgum na kihimduna magrabaso. Nanggidamak ni haiduna, aigi mitlu pirang ama phawba taraklaroi Helen. Adubu mikup kharagi, marup oirami haibagidamak. Aina masimadi hairi, karigumba mathang mapok haibado, lairamba thoklabadi. Nang aphaba miyoy ama oina poglaw. Matam aduda, watlaba marup ki ahangbasi mensin mangambre hinglagi. Adubo mapoksi magidi, mikupsida loirasano. Wahaydo hairam laga Linda, taha thokre. Wahang tana thallaba mikupni, adubo imam laba kaisum sang asida, mathanda ungduna layhore. Adubo mikup asida, mana unaduna wahang hangningbadi, supnatagi mairaba khaktani.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯄꯪꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯐꯛꯂꯥꯡꯅ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯅꯣꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏ ꯀꯃꯥꯟꯗꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯍꯣꯜꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯦꯟꯖꯣꯔꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯗꯟꯗꯤꯗꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯆꯦꯝꯕꯔꯁꯨ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯟꯗꯥꯅ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎ ꯃꯪꯂꯨꯗꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ, ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯊꯝꯍꯧꯗꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯆꯩꯖꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ ꯔꯣꯕꯠ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯜꯅꯤ? ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯅꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯅ ꯖꯝ ꯖꯝ ꯍꯩꯊꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯊꯧ ꯆꯤꯜꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯇꯥꯗꯦꯜ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯄꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ, ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ꯫ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯃꯔꯤꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯨꯅ ꯊꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ, ꯑꯗꯨꯛ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯅ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯤꯇꯥꯗꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯞꯂꯕꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ, "ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯇꯣꯁꯨꯡꯉꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ." ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯕꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯄꯥꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯔꯣꯟꯁꯦ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯌꯨꯝ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯨꯔꯣꯟꯁꯦ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯏꯅꯥꯏ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯕꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯛꯇ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯝꯐꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯨꯔꯣꯟ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯞꯅꯇ ꯍꯥꯡꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯈꯣꯡꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯥꯗꯔ ꯑꯦꯅꯤ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯊꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯆꯨꯝꯅꯇ ꯉꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯕꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯌꯧꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯩꯅꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯒꯦꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯉꯩꯒꯤ ꯍꯦꯂꯦꯟꯁꯅꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕꯒꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫
Mataududa Robert upai leita mamittagi mapi taaduna mamaido nakal amada leithoi. Boydi prapap changsilaklaga langtakna na hangi. Mairaba laktabra mana kari hairami nangbu kari dandi pigani hai. Sana ibhimba nokmi adu magtauduna hai mari leinadaba wari ama. Namit aduda nangna tharakpa message ado lambida leptuna paramdrabadi Braza mabu thaiduna chatlamgani khanduna amuk-amukso wakhalna nangbu sauninglabaso sangsar sida lakpa mikup adudagi aibu ngaihak to oirabaso momonok hannaba sinkhiba nangse aigi sangsarduda hallabaso nangbu wara upangamlaroi karigumba aina hanba ngamda mafam asida punsi mahangrabaso Sangsar khoding magda nang lindaga thungnaba oyu ko da boy ngasi di boy mahusagum phagi tawrakte hina langtakna na khumi Helen ngasi da nang churo lolano sengna hayo nang bukari dandi pigani hai hayo Helen matam leiringi sida nang gidamai khoina tawba yaba amatang di hairamu natrabadi aikhoi mapok khudingda liogi mangda imaya se utpangamloroi hayo Helen aikhoi bu kaido haibano Laisa karisu tawganu haibakong makokto na yet tapna hai. Upay leitraba mahagi matawda haifam tawfam khangdraba boy. Tawfam khangdabagi asawba na masado nakala leithoklaga walduda makutna namduna leikre. Hawziktada Robert pirang takna na thoklaga sanay bimagi nagda changlai. Langtak na busto tawte itap tapna hai. Nangbu imbra. Chak tilam da bro sana. Laisa Robert taying lei. Maithong aduda tariba mami adu obada masupira chelakle. Hainingay kari shulaite. Robert so adu mangay kari amuk haiduna mahaga pukmen paumen na gani mikupsida. Adubo nakanda onthokduna wana libriba boy mitmang leiriba Robert. Nupa anidugi matawduda sanay bima tapna changsilaklaga yot ki thongdo takna illi. Thong aduna iray-lay na hanglagpagi akpikpa khonjal aduda animag ngakna yinglai. Mamsuk tawba na urudaba oiramle. Adubo thong aduna ihang-hang aduda nupa anido amana amada yingni. Mapan na ngakliba sipaising aduna ukigani matagong boy prabab changsilaklaga thong managtuda lepsili. Pukning nawthaduna layba yaba matam natte khangmana boy na anido tanaba chirol tawduna hai. Robert upayam tawraga sipaising sa i-distract tawge. Nang Helen puraga thokro. Nang yaw na chien gana. Afang magari amada speed ka na tausalabade thong du soida na hangani. Nang nasum na tawringi Helen gilambi biyo. Nung si masidagi hina kalabade sipaising mapanda layba ngamloy. Madugi tanja lawrasi. Hek wang mada mawa mina ngay to na layramnaba ay baw haige. Khudaki oiba plan ado nattaba atopa option amatta leitaba na mai pakani pakloi khangdana khudakta sinlangi. Council hall dagi thoraklaga magi main chamber duda tuminna lepli mairaba. Mahusagum thoknaw wangmadagi tariba nongsugi nongliksing yengduna akuppa nonglik khuding magi wakhal khalalli. Adubu wakhal kaya adugi marakta mairaba thamoida phawi. Ngasi ahing asida citadel da leiriba ahing bathawai asi mahak khaktagum. Mafam amana mahabu kaubagum. Mafam asi mahaki mafam nattabagum. Makhal gi wakhal kaya na magi akoibada paiduna leire. Tanjadu da changakli khongthang yamna tapna. Yai phaba oiraboi ningli mairaba leithoktuna yenglude. Adubo yamna hainadaba khonjal amada kaurai. Imagi mairaba. Boygi mama ibi maleplambadu ubada hainadaba amadi chingnaba adu koklaga. Mairaba masadu pura onsinduna yenglai. Mother eni chimbaldo haifettang lenglaga hai. Helen sanabu kari dandi pigadori. Mairaba khumde madugi mhud atopa wari oina onthoktu na khummi.
Ahingi matam oigadore. Ngasidi citadel da laibikro. Mapam chana semanjagi. Hayu Mairaba. Ngasi aina haigadoriba wa asinaso. Nahaki dandi ado homa ngamlaroidra. Handamukti Mairaba wado thaidoknaba hotnakidre. Karino haibagum yenglei. Adubu mother eni wahidu chimbaldagi hek haidana. Masu tariba nongsu aduda mikop khara yenglamlaga itap tapna hai. Yengo. Tariba nongsu se. Numit adugi nongsu ni. Ahing adugi nonglik ni. Nongsu lakta yaurakpa nonglegi khonjel. Munna tau Mairaba. Karigino nahagna suklay thokna layriba. Mamagi wado Mairaba bab taba ngamdana hina munna yenglei. Adubu pumnamak khangba ngamlabi mahakti. Mahosana tamlamba bididu sindoktuna semba pamludabana wahay amakhak hairei. Mairaba bo nokmi yengduna. Mikap thoklo Mairaba. Nangbu imana haudoklabani. Asi hairamlaga mama ibemado sahum amakhak phangalamlaga atappa khongthang amada mafam adudagi labkhre. Takhiba wahay adunara Mairaba tarang amada leplinge mapandagi taha changsilakpa yai phaba. Makutta pairakpa chesingdo angakpa miyenga loinana Mairabagi mitmangda thangzilai. Tarang amada taururaba wakhal chena phazinduna karino khana yenglakpani. Oirammi braza takhiba numit aduda Dr. Mayam changduna laukiba Ningthemsanagi akuppa test result. Adubu karisda soikigadagi soiba yadaba report ni. Khanna khutsa amata choithoktana mayik amata chawhanda. Chena irakpa doctor gi report adu ubada Mairaba angakpa wahi adudagi suhina ngakli. Hanjin tarai. Angaubi adugi wahi kaya. Hanjin urai. Numit adugi Ningthemsana. Mikop asigi ihul pumnama laisagi manangtak chatlabadi magi chingnaba koklagani. Mairaba khutta chena pairamba report adu nakal amada laktana langthoklamlaga khonglei thuna lagle. Nongthang khakli sabtra kanna. Nongzuni haiba ningsingdaba makhai sanaibe mobu thamlamba kaisum sangi maigeidu tamna lai. Manungdagi ubadi khazikta oiramle. Adubu mapan thorakpa asidadi aseng banongzugi saphudu adukki matik kalamle. Citadelgi atiyada nongmu na maikhogum manil kaba makhai pumna mapuyot singadabagi ngahaiduna laikre. Akanba brasa kayasu tarakkadabagi ngahaiduna laibagum atiyagi machi khuding yaduna lairi. Akanba nongsu oibana siphaisin marumda lainakre. Thongak lamba kayasu asuk kanba nongsu adudagi khangma ngamlaktraduna magi barracks ta chensinnakre. Nongzuna thumlaba citadelgi leimaida sahibki chotlaba khongupna khongthang launa kanbagi khonjel. Thamoida chongliba akanba mihul marakta amamba nonglei marakta Mairaba thanglamba khongthang saplepi. Maduga chap chanana kaisum sangdagi chenthorakpa sanaibe masu hek mayoknabada chaplepki. Mamlabasu mangal amadi leibana akanba nongsu marakta amana amabu yengnei. Mairabagi maithong obatada sanaibe mamitlo pirang sinthakre. Mabu yengna Mairaba khongkap ama changsinge tawbani. Adubu sanaibe ma khongkap ama tung hanthaduna hairei. Changsilakano. Nang aigi nakta changsilakano. Launa mahiba nahaki mami phawba uningde. Sana aigi tung ilo. Aiga wari sase. Kasidi ai nangi churol tage haiduna nangbu lawba lakpani. Si haiduna laisagi khutpaigi hotni. Aduba nupidudi hina chathoklaga khonjel hauna lawi. Nami phawba uningde hairaga karigi aibu sokke hotnari. Sahibki kallaba nakongda mafam laikhidraba hegi churol adubu ngasina karigi taningliba. Nangaibu wahangadaba kaya watlibage. Sagi danisu nattaba dandi kaya ama aina phanglibasi. Numit adoda nangbu thadokduna chatpa ngamludabagi mahai natra. Mairaba mikub ado adumna loikhiba pamdabana hena changsilaktuna hai. Ai nangbu phazilaga thamloi. Nangbu dandi piroi.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯂꯦꯟ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯈꯔꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯜꯃꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯅꯥ, ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯨꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯈꯥꯝꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯇꯞꯂꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯍꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯏ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯀꯌꯥ, ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯤꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯛꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯅꯛꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯂꯨꯕꯅ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯞꯅꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯔꯥꯈꯥꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯑꯣꯏꯁꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯕꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯉꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯈꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯌꯩꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯍꯧꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇꯒꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯤꯍꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯏꯆꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯗꯣ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯍꯜꯂꯤ꯫